Kalau dulu biasanya sebelum lebaran ya, sebelum lebaran itu berapa hari sebelum lebaran ada yang namanya beda empang. Jadi pada nanggok tuh orang-orang tetangga-tetangga. Tapi yang boleh ditangkepin cuman ikan-ikan yang nggak dipiarain kayak ikan gabus, ikan sepat gitu. Wahid Isnain Salis Arba'ah 4, 3, 2, 1. Back on my channel Bangki Wir Channel pinggiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agama kini kita beridul fitri berbahagia. Mari kita berlebaran bersuka gembira, berjabatan tangan sambil bermaaf-maafan, hilang dendam. Oke guys, jumpa lagi sama Bang Kiwir. Nah, Bang Kiwir kali ini langsung aja to the point ya. Mau ngebahas nih kan puasa tinggal sebentar lagi. Sebentar lagi kita ngejelang hari raya atau lebaran ya. Sedih juga sih, terharu. Ya bukan apa-apa. Bulannya kebaikan, bulannya penuh keberkahan sebentar lagi berlalu guys. Nah, yang Bang Kiwir mau bahas tradisi orang Depok ya, khususnya orang-orang yang tinggal di kawasan Beji, tapi Depok juga umumnya rata-rata sama guys. Tradisi menjelang lebaran. Apa aja guys tradisi, terutama waktu Bang Kiwir masih bocah nih, tahun-tahun 80-an, tahun 90-an dah ya. Oke, apa aja tradisinya? Kita langsung aja tegesin warga Depok. Oke Bang Kiwir. Oke. Jangan lupa subscribe. Ya guys, Bang Kiwir udah ada di tempat salah satu warga Depok yang udah ngokot tengah banget dah kalau sama yang namanya tradisi-tradisi Depok. Gimana Bang? Namanya? Namanya Bang Gepe, kalau Bang Kiwir manggil Bang Gepe. Kalau zaman dulu nih kita kalau mau lebaran ada tradisi-tradisi orang Depok Bang. Itu biasanya apaan Bang ya? Banyak dah kalau di sini mah. Ya motong kebo. Ya. Motong kebo Bang. Apalagi tuh namanya keliling kampung, bawa-bawa obor zaman dulu. Oh gitu. Nah ini yang motong kebo ini Bang nih menarik. Ini motong kebo maksudnya kebo dipotong terus ditinggal gitu aja Bang? Ya jadi model kayak dia apa ya, kayak arisan gitulah modelnya. Jadi model nanti nih patungan warga tuh berapa orang, nah, kumpulin duitnya tuh, kumpulin duitnya, habis itu beliin kebo tuh satu biji ya, satu pot, satu ekor nanti dibagi-bagi tuh berapa orang. Nah sekalian tuh ada yang bantu-bantuin juga kebagian tuh orang, meskipun dia kagak ikut arisannya tapi dia bantuin motong kebagian. Jadi jatahnya itu ada jatah yang motong, ada jatah yang orang ikut arisan, andilan. Nah jadi semuanya bagian rata lah buat satu berapa orang wilayah gitu. Biasanya sih kalau dulu orang nggak cuma motong beli kebo, motong langsung begitu aja. Oh jadi di kayak semacam patungan Bang ya? Patungan dulu, terus ya apa ya istilahnya, dikempanin dulu tuh kebo, dimandiin dulu segala, diangon kalau bahasa sini mah. Oh jadi sebelum lebaran mungkin udah dibeli gitu Bang ya? Juga udah dibeli tuh, udah diadain tuh kebo, diangon dulu. Lumayan buat mainan bocah-bocah mah kan zaman dulu. Oh, mandiin kebo segala macem gitu. Oh gitu Bang ya. Jadi gitu guys. Kata Abang ini dulu tradisinya motong kebo kalau mau lebaran. Jadi kebonya patungan dulu dibeli sebelum lebaran ya Bang ya. Nah. Ini ngomong-ngomong usaha Bang. Ya? Usaha biasa dah buat apa? Makan. Oh ini laundry guys. Ini posisinya di depan Kukusan Permai. Jadi kalau ada yang mau laundry boleh dah datang kemari ya. gitu sama abang ini gitu. Jadi kalau dulu abang mau lebaran nyuci usus kebo, sekarang nyuci baju orang ya bang? Iya, udah kagak ada kalinya. Udah nggak ada kalinya. Jangan lupa subscribe-nya buat channel Bang Kiwir paling top. Nah guys, Bang Kiwir udah ada nih, udah ada di Bulakan. Kalau orang Depok bilang Bulakan, tanah lapang guys. Biasanya kebo yang dibeli sama warga yang patungan buat lebaran tuh sebelum puasa udah dibeli, atau seminggu habis puasa dibeli, yang buat dipotong bakal dibagiin rame-rame, itu biasanya diangon dulu. Yang angon tuh aki-aki biasanya yang ngurusin. Nah kita bocah-bocah pada nunggangin itu, nunggangin kebonya guys. Nah sekarang Bulakan udah kagak ada kebo lagi guys. Bang Kiwir sedih guys. Ingat zaman-zaman kecil dulu, zamannya masih bocah. Sedihnya juga emang tahun ini kagak dapet THR guys. Oke Bang Kiwir punya gaya. Sip. Nah gitu guys, kebo, kerbau ya, kebo orang Depok bilang, motong kebo gitu. Jadi kebo boleh patungan pas arisan atau paguyuban segala macem. Nanti pas mau puasa tuh dibeli kebonya, diurus sama satu orang yang ngurus atau yang ngangon, biasanya aki-aki gitu. Di bulakan-bulakan itu dikasih rumput atau segala macam. Nah kita bocah nih, bocah-bocah pada nangkring gitu, kadang-kadang naikin ke kebo gitu guys, kayak gitu. Nanti 2 hari atau sehari menjelang lebaran itu baru dipotong gitu, dibagi-bagiin ke peserta yang ikut andil gitu atau patungan. Ya guys, Bang Kiwir udah ketemu salah satu warga Depok. Ya. Warga Depok bukan ya Bang? Depok. Iya, warga Depok. Ya. Tadi mah ngakunya warga Inggris ya. Warga Manchester City ya Bang? Warga Inggris. Oke Bang, sehat Bang? Alhamdulillah sehat. Ya, ini dikit lagi kan mau lebaran nih Bang. Ya, kalau orang Depok dulu biasanya khususnya orang kampung Beji Bang ya, abang orang Beji kan ya. Itu biasanya tradisi mau lebaran itu apaan Bang? Biasanya kalau di sini ya tiap tahun itu beda empang. Beda empang. Ya. Itu bedanya habis lebaran apa belum lebaran Bang? Sebelum lah. Sebelum ya. Iya. Beda empang Bang ya. Nah itu biasanya lagi beda empang itu ngapain aja tuh Bang? Abang. Oh saya. Abang iya, nanya abang bukan. Oh. Bukan nanya abang yang ono ntar Bang. Ya. Ya biasanya. Kedua tadi pertanyaannya. Itu biasanya beda empang apa aja itu Bang? Nangkepin ikan, apa gala lindung, apa gimana gitu? Nangkepin ikan biasanya Bang. Nah. Nangkepin ikan Bang. Nah, biasanya setelah itu langsung masak-masak lah. Waduh, mau lebaran gitu ya. Iya. Ya guys, kalau dulu biasanya sebelum lebaran ya, sebelum lebaran itu berapa hari sebelum lebaran ada yang namanya beda empang. Jadi pada nanggok tuh orang-orang tetangga-tetangga. Tapi yang boleh ditangkepin cuman ikan-ikan yang nggak digarain, kayak ikan gabus, ikan sepat gitu. Kalau ikan tawes, ikan tembakang, ikan geramenya mah dipiarain. Itu nanti sama yang punya dibuat dibagi-bagiin ke tetangga atau saudara-saudaranya, atau dijual lagi buat orang yang mau diolah buat keperluan menu lebaran kayak gitu guys. Wah dulu mah empang kayak gini rame guys. Dulu rame orang pada nanggok. Kalau mau lebaran nih, berapa hari mau lebaran nih rame. Itu ada acara bedah empang gitu. Nah itu guys, dulu juga Bang Kiwir kalau bulan puasa itu mau ngabuburit, demen banget namanya mancing gitu. Nah, mancingnya guys, sama teman-teman Bang Kiwir kadang gempang orang. Udah sampai rumah kita udah medan maki dapat bawa ikan, mak kita ke gua kan. Nah ini kan dari mana boleh mancing gimana gempang orang? Kagak boleh, dosa gitu. Karena buat buka mak. Buat buka juga kalau boleh malam nggak boleh ya guys. Namanya bocah waktu itu. Nah, pernah Bang Kiwir lagi mancing kepergok sama yang punya. Kata yang punya, woi jangan dipancingin empang gue. Gue bilang, kok kagak be, kita kagak mancingin gerame sama tawesnya, kita mancingin mujairnya doang gitu. Kata dia apa guys? Nah, mujair juga gue piara. Mendasar bocah, ya, begitu zaman dulu pada. Ya Mpok, kalau orang dulu biasanya dulu ya, kalau sekarang udah agak beda nih Pok ya. Kita punya tradisi nih orang Depok khususnya. Itu biasanya sebelum lebaran tradisinya apaan Pok salah satunya Pok? Koin rantang ke rumah saudara, ke rumah tetangga, nah, sebab itu dibagi duit. Waktu zaman bocah mah saya, apa tangan kanan kiri nenteng rantang, hujan-hujan juga mau disuruh, yang penting dapat duit bang. Oh itu bawa rantang itu, bawain rantangnya apa ada isinya apa ngasih orang rantang gitu Pok? Ya ada isinya bang, kalau rantangnya doang mah malu bang, isi. Isi ya. Oh. Iya, tadi. Ya, iya dah, anaknya minta jajan anu Iya, Pok. ini nih, anaknya jajan mulu bang. Begini dah bang, mama marah, bang, bang. Iya. Ya, makasih Pok ya. Iya bang, sama-sama bang. Nah, kalau cerita rantang ya, cerita rantang, ya, Bang Kiwir juga ngalamin gitu. Malah kadang-kadang sampai berantem sama adiknya Bang Kiwir. Kan mak kita nyuruh nganter tuh ke tetangga gitu. Isinya apa guys mending? Isinya semur, bihun, sama nasi gitu, kita anterin. Ntar pulang kita bawa lagi, dikasih lagi isinya bihun-bihun juga sama nasi gitu, jadi tukar-tukeran kayak gitu. Tapi ada juga yang balikinnya sama rengginang, makan makanan kayak gitu, kembang ros sama biji tapang. Ada juga yang balikinnya dodol, balikinnya ketupat kayak gitu. Gitu. Nah kadang-kadang berebutan tuh sama adiknya Bang Kiwir, emaknya Bang Kiwir nyuruh adiknya Bang Kiwir ke rumah si A, Bang Kiwir ke rumah si B. Kebetulan ke rumah si B kalau ngasih duit nih, dulu kan tradisinya gitu, bocah nganter, bocah ngejot dikasih duit gitu. Udah tahu tuh si B itu kalau ngasih banyak kan, adiknya Bang Kiwir kagak mau kan, lu ke rumah si A aja dah, lu ke rumah si B, kayak gitu guys gitu, berebutan gitu, karena si B ngasih duitnya banyak kan. Kalau sekarang mah udah canggih gitu, zamannya parcel, zamannya angpau, amplop gitu. Jadi baju sekarang mengenalnya amplop. Kalau dulu mah kagak aja ya, ada perjuangan dulu nganterin rantang gitu ke rumah tetangga atau saudara kita. Nah, ada lagi dulu guys, ada tradisi namanya maleman. Malam itu gimana guys? Jadi pertengahan puasa kesonoin, udah mau deket-deket lebaran, itu orang kalau habis sholat tarawih pada kumpul di masjid atau musola atau langgar gitu, pada ngumpul madang guys, makan-makan gitu. Mungkin itikaf kali ya, amalan Rasulullah kan kalau 10 hari terakhir aja ada itikaf gitu. Cuman ada yang bilang katanya nungguin nuzulul Quran kayak gitu ya, tapi bagus juga sih paguyubannya. Tapi makanannya pada bawa masing-masing, ada yang bawa tupat, ada yang bawa opor, ada yang bawa kue abuk. Nah kue abuk ini nih langka banget sekarang, itu dulu ciri khas banget guys kue abuk gitu. Itu maleman gitu, beberapa hari menjelang lebaran gitu, pada kumpul di masjid habis sholat taraweh. Nah gitu guys. Jadi kalau dulu seru gitu guys mau lebaran. Ada lagi dulu tradisi gitu, kalau mau lebaran guys, beberapa hari ngejelang lebaran itu ada tradisi ngolah dodol. Nah ngolah dodol ini kagak sembarangan guys, kata kagak semua orang ngolah dodol. Yang ngolah dodol itu biasanya kaum priai di Depok ya, priai apa yang namanya, tokoh orang yang terkemuka gitu, orang yang berada di kampung itu. Jadi makanan elit itu dodol guys. Pantangan orang belangsak mah bikin dodol kayaknya waktu itu. Yang ada tetangga atau saudaranya tokoh masyarakat yang bikin dodol tuh guys ya, tokoh termuka yang bikin dodol itu pada nyambat. Nyambat itu bahasa Depok ngebantu gitu, ngebantu bikin. Nah ntar yang ngebantuin itu pada dapet deh tuh sebentel dua bentel, dulu mah nggak ada kilo-kiloan, sebentel dua bentel pakai daun gitu. Nah Bang Kiwir masih kecil tuh kalau ada orang ngaduk dodol gitu paling demen guys mocelin gitu, ngambilin yang masih meleleh gitu, itu masih koleh namanya kalau orang Depok bilang. Kayak begitu guys kalau dulu mah, seru pokoknya. Jadi kagak sembarangan yang bikin dodol, itu dodol makanan bangsawannya orang Depok. Udah gitu juga tungkunya aja juga dari gedebong, gedebong pisang gitu, pohon pisang gitu yang gede-gede gitu, berapa biji itu ditaruh di bawah kualinya yang gede gitu guys, buat ngolah dodolnya. Itu bisa 1, 2, 3 kuali gitu. Ya, pokoknya begitu guys. Zaman yang terasa begitu indah, begitu damai. Belum puyeng mikirin cicilan rumah, kartu kredit, ame cicilan mobil, ame motor. Kalau sekarang beli dodol aja kalau perlu dicicil guys. Hari lebaran tahun ini belinya, lunas lebaran tahun depan. Nah, ini biasanya juga ada lagi, cuman orang-orang terkemuka doang yang ngadain biasanya. Ngundang tetangga, saudara-saudara, selamatan, syukuran. Jadi malam takbiran itu ada syukurannya guys. Syukuran, kalau perlu pasang tuh jedar jeder jedar jeder gitu. Tapi ya emang kalau dulu mas serunya begitu, paguyubannya luar biasa. Nah, ada lagi dulu kalau malam takbiran itu selain nabuh bedug, itu dari Bang Kiwir dulu demen banget nabuh bedug gitu, dari habis isya sampai subuh ya ganti-gantian. Kalau sendirian tangan pada kapalan gitu, tapi seru gitu kumpul bareng. Ada lagi tradisi obor gitu, wah ngarak obor, takbir keliling, bawa gerobak, bedug ditaruh di gerobak, wah kita keliling kampung tuh ya sambil bawa-bawa obor gitu guys. Keripik bawang ini juga boleh dibagi. Pokoknya kalau diceritain lebaran tahun ini sedih dah guys. 3 kali recep juga kagak kelar diceritain. Tapi Bang Kiwir kemarin pernah bilang sama teman-teman, pokoknya yang susah yang belangsak lebaran tahun ini pada datang beda ke rumah Bang Kiwir. Teman Bang Kiwir nanya, apa Bang, lu mau ada bantuin kita-kita pada Bang yang lagi susah, apa yang mau nyumbang, apa yang mau ngasih santunan? Kagak, kita kumpul bareng-bareng, kita nangis bareng-bareng, kita curhat deh ya. Ame satu lagi guys, kalau mau lebaran, dikit lagi mau lebaran, emak-emak kita dulu itu bikin kue aja guys jamaah, kayak orang sholat bikin kue jamaah gitu. Ya gantian, sekarang giliran di rumah Mpok Munaroh misalnya, kita bikin kembang goyang, besok bikin biji tapang di rumah Mpok Saroh gitu. Ya gantian tuh bergilir tuh, nanti giliran di rumah Mpok Mimin bikin kembang ros, kayak begitu guys. Tapi emang kompak dulu mah gitu, itu jamaah gitu guys. Nanti kuenya dibagi-bagi kalau udah jadi gitu, seru dah sambil ngobrol, asal jangan ngomongin orang aja, puasa. Kali aja dia mau nambahin gitu, khususnya warga Depok, tradisi kalau mau lebaran zaman-zaman kesonoin gitu ya, gitu, zaman-zaman kesonoin, zaman-zaman tahun-tahun ya mungkin 80 90-an gitu, itu kayak gimana gitu, khususnya warga Depok gitu tradisinya nih kalau menjelang lebaran. Boleh ditambahin ya guys, gitu bae yang bisa Bang Kiwir tampilin. Nah, Bang Kiwir udah jembreng kasur, jembreng karpet ya, buat persiapan lebaran, takut saudara pada datang, udah pada datang apa kagak gitu aja. Mudah-mudahan semuanya berkah, puasa ini pada keterima, kita lebih baik lagi. Sampai jumpa lagi sama Bang Kiwir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.